darat resmi dalam zona Chinese yang sebagai daerah tradisional Chinese. Jangan menghambat kegiatanku. Pengerahan pasukan dan 4 unit jet tempur F-16 merupakan perintah Panglima Marsikal Hadi Cahyanto untuk pengamanan dan penjagaan kedaulatan NKRI. Halo Sobat Batu Indonesia tanah air beta pusaka abadi nan jaya. Indonesia sejak dulu kala tetap dipuja-puja.